wakire gonse bwerere bya ndonsia sotegerete mono mambia mobaso gose mara wabane chinga kichebene kema na hende ide kwera na asore asenseme ga ya kabere kwena kianga gwa tobwatere bya aso monguru akoigoreire ese ko bono mambia mobaso adonsia sobogete bono bitukulia rero ninde oyomo seke nyorogia itoga iga mogeni obere kema tote anga marieta o kera nanyo tenge kerongo kwana enchira manyete lakini nganyanga imanyete bobe marieta ona ari umugaka marieta ne gonkuru unduma oricho biyamano ngai yokorugorwa korwa seke nyorogia Kitago location South Mugirango. Kitago location chinsa mocha South Mugirango. Aribono Kisi Central. Ono dolire camera aria. Abato kuma etiga garo kwa batairi ngondu mori chokuru chinsa mocha Kitago location South Mugirango. Igona waba kumanya. Ndi wachama gose kwa mwenye kwanza ganga yole nje ronda America omo yogo Wellington Texas Texas indi wache ta arari rama tukatatu nga gyoro je kwa yaro libi na rori nga egente kiya sensei abagaka abangina abana bake no gwetigana onye tari abana bayigweta machiko yogo some skuru nare komanya go soa sebuna igaiga oyino mogoko yomo lakini kende gionsi yogo korego kora sebigari lakini ekero go jigo kirima yo jigo kinera abantu mbale baro bago takabaga salioka batasimegeti osando batanga batageta matuna batageti gosimeka na ekero wachete wege tabwango gosenkwara beretende ndege kegetambe igona change ti ndege ya gatatu nero yangigetiga isato jingema nkogenda igoro na igoro nkaganga ige nkorora ngarire konda ari nkaya ito nkorora ngarire mbuyarire na ende nyora ngarire ndiro no hotel igoro ebitongo mbiro lakini asobo nyasaye ngaikabuya igo mbuya keima mono manyita abantu baito bako igwanga ndege na kero kinde igo tuhakaganiri nga musukontoline ugwatanga kwire tamatukale echindege isatoika igo kwaro ro mugaga gero tutari go jaria mugo to minyokia ekia ro chama to ngare mono ngare omuntu goja kubanganga no gende ni sabari uko bange mia kwa mano goja ngare ona bane gento tuko basabera na maya na ende nyasaye ga koreto gwanja mukaigwe skuru masomo buya egente kenene kuigwera baibuli igo elina liga saligia okwaga chire nyombengia okoire keregento ekyo omoiborie akoire tari igo guchiko kore bintu biao musuko kwa nere kwa munyoro kwa muage keoria omanya baranga yenkoria na masoma nenkoria ayo mwana onenje na masomete igabono na gwiko wachete mutu wachete no mongina asengo mwacheta na jeta so mwana onenkorokanga eneri onduma agai ona onduma nene lituma nene onduma yona onduma nene ruyo agai abana malengo bwata abana banene nabange abaramba lenga abaregamba tatu amona noyu mukama mura igombane abachukoro n'abantu richo ine sababu yage tenkaranga kuikabantaba babere no mucyo kuikangende kubarana nje omuntu taracha ngakyura motebe ndo karengario kona gatabanga garo kena bana bana na babe bakararia gose bangire gocha kondora gose ninchenge ndengo njika bale ngakyo gatebyo omuntu lenga kere kuya omuiburi ngonye ngurunjira koerera mono onya abana bariga okwerigeria minyoka morore ngecha sangare nabono nche na irira matuko emiaka na bonti mogetenka ebigeri bibya na bono na pinkoria ekaro wachete asenale muete tago embassy
Mbasina itete. Maitando abange bago ikari omongo no manda etinga kaiguri sagarari ya yero. Agate ngocho tema na indi. Ono ngaki toirange experience mbo manicure atabyo mundo tana kwa ngendari ngakia wachiete. Arina kongu. Tatirende taria kongu asa baiburi. Aya. Jibuna na igeto na oigo bandangere timuse. Moga kanchugo chano mungina nchugo cha. Igo bakambura buri bingana bikego. Bagante bigenda mona chaharia. Ngatiga abantu bare raini ababake. Baiburi bokongu boyo. Yaya. Yora bogo kwana nga igo tinguchi kunya kotema au nguchi kunya koerega na mono. Yaya no tanji tinguchi ko romo ano. Que songo wa titole tali. Yaya. Kwa bato mundo ko ngonjole. Na bato mundo ko ngonjole. Amane ngorate abaru manyete ngango ikaria. Omuntu onko ngela kegima na yo mundo ko ngonjolera. No mundo yongo kwana yana na rolia ya. Na bato mundo ko ngonjolera. Ekero wachite nkwa manyete ngamba ko linege ndogeria kyogocha. Nabona akiete manyete nga. Nabonda aigu usitingegu lakini ngaikankanyora nga boraisi borebu ya raisi gonkayo oroche kwa aigo chata aigo na kwa aigo jagara aigo na ari kumisa babu bana babane bamenyira myaka emenge amaiga konyandire abandongo ikabararia mondo kanibwa omana kagendo chago mwana ngana ero kanite ya ari oroche nto bwato kubwa mwana ya cyo kumanya ukigokana ya omwancho mutegera igotoro mugakundu moricho igotogendete yamase mokumanya nga kiekera abaiburi baitu baikire gaiga na kubwa mono na kiantu bakuriye ikurunga ekero gwachite asendege imechinda garanchi arengo ndagira chinyinge kwa mayetende ndagira nchi arengo chindo nari kuchimanya lakini yenda singe njonga ni lazima orie na aigwe chai na aigwe bintu awa onko na kulia ego chisota na ochire ndege ime igengo teri okoragero nje kara na ajite na koranga ndagira tinje manyeti jiri otamanyeti ngoli kwa haya chintamanyeti chinyinge onare kwanga mbuya kinga matwago kire na into naboto ko igubuya kera abaibuli bago tutarera na tuagoka kigimanga bachira ase tuachete amina marinde ogokora kwa nyasaye buna kore amina ono ngaki ndaido ko bori ngondu mara kina nyo ngabana ade ko ikanchenchi na de nganya buto ya buto ra ko ide kanisa ya buto ngire kanisa nkanyora nge kanisa eria nkora agenda nyo inkari yaito nere yemo kwaya chikwaya nkanyora machiko na arari aria nkanyora nabagusibo kabaichiro nande nike gusiba ariko randi ngakioro chogo sasima kwaga no kwanga okuya mono nabakore korikoria igo kwegwete ngani nkore ne igwete ngani nkanda buya kegima twagoke ukwarigani nande no mugogotongo na gatabange karumbura mona intuga aria mangana ko babia bono timanye timba se mikiora arwa sabanto baito no yo wachiri matukabera tatoiga bose mikiora arwa seke golibune ke kiane egeke bose mi abonde mboyo gongo tebanga abana baito mwinyora baiburi nabo igo tosabira namaya engencho abono umuyiburi gento ale tari umwana ari gocha abusanga yata somete mwana undi bwensi gutoka iga gutoka buna chite skuru akaigwa machiko yo muyiburi iga kamanya gocha gutoka America iga igo bone gente kenene paka saba iburi baito na abana baito bali bakari chisukuru onye gotagete gocha kabo mwana okoigwa mangana ya machiko yo mwalimu no moiburiro igo bono nyasaye bwe kanero kurwe bisyo naye mambiende rabo gutoka kure aiga America buna na chirega kegori kigitu no mugaka nko igutuka rego togore gatabanga abaiburi tiga bakora mangana abo gochabo ya abana tiga basika abaiburi babo bavuga ati machiko ya abaiburi ngo ikera abaiburi bachegia abana babo no barabo mujuri ya tukumanya bachegia umwana no mwana kero kende onyo kuigwa abana mbare bakuigwa machiko na mbare batari kuigwa ini mirimo ya saitani
ase gatiye menu ya tokongera ta chinseme chia Michael no monu gorunge ge Swahili ne ke busi ikina kinaro chega kerege kon sababu ge Swahili nkeyo ke busi nkeyo ani ge songo bioka songo toka go itagioka engwanya ole tere mi telefone lakini wana bahati ndia yona nyola tenga bagusi ba chiro abange na buba tuko gamba na bubone ke busi tiganda rana kya online ba kwana songo ga kombori egento igago kwana no mwana uyo oromo gusi sionte bio igata getega okay mbuya mono mbuya sana wono tengo darara ngonde na roga ngonde mangana berega iga technology ero entambe kigima na kobwa mono nchira toko na okara mangana abantu bago toligire jinse mochonsi unabono omara ukarugurunga bota ko jinse boja south mugirango ago tangi mirimi yakigima mirimo mbiye ko kale kense meyi bono nga kioro chitora akoro munu yo to nyare ko batoko yo twara go se toko nyogendereria sinse imune ya Michael go mugo chamo na naro chimore ya mase kanisa oikamugendereria omunu ino nebiana birimo anyoreyega na bire bibimanye omunu gweke gusiyo ryo ino okay ogo chamo no kogenda buno moko gende kanisa amwe oroche ngakimu akorira omuntu obwato omunu uri kyerango tokongerere sana ngakimu akorira mpaka tokamanya omunu oyo chinga kikindi togochaka kwegeria abana batotenga gende kimo okwana ntoigweti bona kitogocha gokora oroche barabu nuko na kobagambi ngora nabo bakomanya buno omwana uri okogenda esukuru utamanyete gesongo okiegera omanya kogambe gesongo gioka nabo igo no omwana ukomore nere nyomba takomokorera bube motebi ngora igo nga tobeiga aise nagotebie ke igo nagotebiga na iga igo abana nabarabu saitani aiteyare akikeriwe babe abana bari bagotegerera abayiburi babo nchiranire tora oroche tora jake into totenga abana etogoche koligi no ine school tikaransamo erinde tuchaka ko batabinga ebintu bitu atenga ninganje to muno ito twachaka kwegera ya mase ya mona kitogocha okara sukuru ero timenye tinga iga muranchiru mukuigora ni sukuru yino na boto wanjiro to twara abantu moise gwanchirwa mo kuigora na ino mosomi abana bayi lakini engage no ngwenda mwaringe school ngaki yaito kare bare kogenda naende abande bateba abana bayishike bari guchisukuru lakini bono rero omwana umuyishike gukigasomete omuyiburi osomete omwana oyo umuyishike nende gukiga gucyugo omumura yebo lakini abantu ngosomera barengezo yo mutenga ariko igwenjera mwabatebye megano goja abana bamanya nyomba nchiarenge umota wikeri nabo abana bari gosomera ro banyora mangana igo bono roje moto yoro kuma moto na ari moto nyare betwarenge igo roje toraja tuikaranse tebani ngabono tiga toroshike bute geito tobeka bagaka buna inu totengo mugaka karate kakogenda tokonyera abana ke gusiga no intu ke walikiane tomanye dike gusiga omanyete nabo ekoba ona kyo chento nyare gokonya abana baitikiaro emenunere na igure kerongo na gokorwa bolingo ngora nanyo emenunere gocha gusira ngora esire pipo na one ke gusima onye abachukuru ba umbali gocha komanye ke gusi mangana na makongo na intu to kwera nanka na abana to badenga to ende kabagorinka iga to manyete baba tenga kitokora omunu ito no royo na kitocha ko bakonya bono kubakonya no kubegeria kwa mwabegerie menu eyo nankanero moko nyeba omwana omanyenjere kogenda sobo mambiendo nye tuyo omwana yatuka ngana manyete aria ase omoigori mwarwe mbuya mano tutarakora gati ebintu byachandiro mogusi chinga kito kwanira iga nenyomo obwamate ngakinu ndochenga mangana mbuyaro omorisia mbuyago toraria ndochenga ambuya more ngakibono ntweke gori gitu kiabaire kera bunaga igase gwachite ugutigana ukuru ukunge chisegi ekire chinyinge abantu mbai kwana ini ngakitokonye kana kitokonye ekegori egitege ekegori egeke nonyankuru kare chinkwana ichinchi agaetanire utatigarende abaibori bari chisoko chito
nabo bare gukikeria mang'ana iyo mong'ina haisoka rego totebirenge bitu biri biego birigana igo biaba boigo na bagaka bateba nye barenga setureti mong'ino nyarebe nkurigego chanda nyarebe igo somo gaka nyarebe nkurigego chanda mong'ino igo tureti igo ningi enke yama kwa gacho tureti igo ningi ke wali kiana ngerege tamanya kanyomba kari kwa gacho gakega agwa saba gaka bakobutera akuru kwetureti ine tureti ya nyarebe twagenda no twakabeire bana kubundisa neke gushi ina ara kenga asa abantu bari bakare mono nararenga masomo abo nere kikirasi kyabase bari kwikaransa igo mono ngokonya kiare egende kina kibaro kiaburira matuka gotanga twakonya na abantu betu kiare gokonya mono abantu yagera mwachamo kegari tuko na mukumirana onya indagera ya chonke igo mwariero agwetureti kirando bagosanire igo bare korete indagera gete baria mo igo basonsorana asibono bakikeringa mang'ana iyo naende tarorekana tarorekana igo morembo bo basigo uyinere nakikigusi amasikani aro nakyo ko yarora kegorie kigeito naharo gose gake amasikani egente kenene kinda mwamugisire egento gitakeire nobo masikani koinyora nga yare buminto abo munyari bari obo basi obe montuki no mugusiri kibo minto mwanyagetinge tokore birengeri byeto nchebuna birinaro jase kanisa muri amo nari buyo morembe yesu baba mbuya kegima ono tutarakura obugambe bwetu gusibora unkoro kubwati uri nga kwarora mang'ana arando bwetu buya gwatigete gose barwanire chinkundi buya bari mang'ana tana kubora ase mwanya bantu tana kubora mang'ana tana kubora abantu betu mbaramo buya bari na iwanto agatanga oba mapumo gusinkori gubore iganto abatigete kabamo ubusien obukurigwa buna yatugukwana iga mambiende abantu bachamo bakore birengeri bireyamo bikworo kingo nabo bo munyu gusiba bya abantu barenga buya kegima asante emeno omuntu wetu bweke gusin ngakyoroche mangana nayo tugutaka twa majabuni mibaye no gochiana kyo mugusi agakorire binde ino bibwate mugusi gabwate chinkongoro chinyinge ona manya goteba ngo gankongoro gankora mwana buna naye kwanyora akirende ono tishiko na bwati ayande kuchimboino aetire ono yondo chinge gente kenene mono tugente kusomia abana mono na masomo mbuya kema sande sana mugakondo moricho naende twagokire okwari ene asenseme ya Michael ntoje nande tukurangerie togosalima nabero mugusie nsenge mai gakorigetia gotegerete na mono ndigeti online ige bintu bire bya online wasani bane bare bakurugunga Hamilton yokeyo no tamenyete nera Alexander Botana mateba na boigo abange baroro yo makurukunga nyeituga toshadel ayo ndakuru kwa Jack Nisaka Naomi Alex Joshua abanta bange tingo ikakubakwana Maria tabo lakini bago te banga mpategerete nanda bago kile konyora boson oboseme kuru asuri amina yes mbiya ringa nari oli Maria sabategerere beitu ndiririeri kyo te umugusi ayo ngo te umugusi nga ngente kenene tochiamo birengeri byeito tochenge gusi yeito buna yarenge monyegetinge amina yesu asante sana igo tuarenga no mwako no moricho ase embeo ya bagusi global radio igo bono yo mito million chonga na ara direnga mangana biare king mana reto kolikabo na baliantara soma mariete ino biomono kuma Joshua Jared Omari na bange king ma ngende agotegera na kolikiri bagusi global radio marieta jerema urinotiri na to gende ko baretera mange buna hwateka kurwasi chise mochons chise na kubwa mono ando sia sotegere ando sia sotuligeretie gendera kubeko marembe gendera gutwara ogomo gendera koraria ya maya maitando bareba okomenya nabo bantu bachake bitina bantu bare bakuye bitina kera rituko na byamenyerete uno muntu aboka no gwabori umuntu ngabwakire umuntu koligereria bantu bare banje tenga asipamnyete barete bitina wamato bobe bakona kugamba na bobe na ndege siekebe pensi abate
bandabu mumbanya ini anu muchiunya lebe uwete komenya buno umumenyi ngomumenyi obakonu yonga gisore wa mumenyi obakonu yonga gisore soro nakibona akarenge mumenyi obakonu yonga gisore ro muntu nagatanginse abandi mukena magesabire gesabire ko abandi mukena magesabire amina mabona abagusiba minto ngone mwegure tigatokore boigotore atomore mbetore atobomo na rio monena nyale ko bakago tuseni buya mono mugaka buya mono kemo mwancho motego gachinga kichinde monena ba monene